Ушодсынек налксеманть. Кунсолодо. Те содамоёвкст. Пулозо вельть кувака, яки кардаз удалга. Яки ёжовчисэ, саламосо кшисэ. Ривезь. Истя. Тынянь кедень кепсиде вадря? Седе тов кунсолтано. Вельть пелиця, нурька пуло, сонзэ лемезэ? Нумоло. Вадря. Шказо сёксь, теле, тундо, элькизэ, свал пекезэ вачодо кинь? Верьгизэнть пек паро. Ардомасо весень старды, мазый сюро марто Сярдо, истя, цяпатано, пек паро. Седе тов мольдяно. Чувто ланга, эрьва кува, латко чувны, идем. Туво, пек паро. Несынь, кодат бруеть, мельс пар, монень парынзань велень аватне ды цёратне марто течи улемс. Кунсолтан седе тов. Мода ланга, айги, теке уи, весень тандавтни гигерь пря. Вадря. Идем нармунь, сёрмав каряз, котнозь яки, вирень. Вай, кода вадря, несынь, мельс пар, те седе ламоксть парынза веле сакшномс. Леень трокс сетей кие, те ведень ракшинесь? Мия. Бобер. А боберось кода эрзякс карми? Мия. Мия, цяпатано Николай Ивановичнень. Пек паро, пек паро. Мольдяно седе тов. Покшт вишкинеть анды свал, кудоютконь ракша. Кода? Вадря скалонть вешнилить? Сетняк вадря. Тантей товнить, казни ламо, пачалгошка. Паро цяпатан телан сырькаентень сон ёвтызе васенце валонть. Пек паро. Кода лемем? Надежда. Цяпатано Надя патенень. Пек вадря. Мон пек вечктядызь. Кунсолодо седе тов. Теке пурцуз куяв, касы пиже. Вадря. Сэпш чапамо, вишкинь кине, чурькань туртов сазор кине. Чеснок, а лиякс? Тагак Надя патень цяпатан ялгат, мон тяванть пек вечксан, час кутмордасам ды паласам. Мольдяны седе тов, кунсолдаван истямо содамо ёвкс. Чувто прясо каня кие, лови весеменень иеть. Шекшатай? Таго Надя патень цяпатан ялгат, сон таго содызе каршо. Пек паро. Ки коня монень ёвтасы, мезе апак видне касы? Прялангсо. Чи, ды таго Надя патень, мон астан те, мон час вети путан эксклюзивный автограф марто те ломанентень. Сюкпря, пек паро. Вете ялакст, чачсть вейсэ, явовить сэрьсэ. Те сурт. Вана тявась Чилисема журналонть марто пек паро. Покш поздоровт тыненк. Цяпатано, цяпатано тензэ. Вадря. Рунгозо арась эри, сонсь кельтеме сеери. Эхо. Те гайть, гайть, пек паро. Мезе лангс аваршты сельмесь, потмозонзо артовкс вельми. Мезе лангс аваршты сельмесь, потмозонзо артовкс вельми. Николай Ивановичень кедьсэ мезе ашти? Те мезе? Фотоаппарат. Фотоаппарат. Сюкпря Николай Ивановичнень лездамонь кисэ. Сон а пракшны, кода арды, сеск чиреми лотки зярдо. Велосипед, истя, эрзякс создасынь кода. Чить сельмезэ ансяк вейке. Вень куншкане ламо-ламо. Ки ёвтасы монень нейке, мезе каня те истямось? Менель, вадря. Маней шкасто эрьвась сонзэ неи, юты чалгавкс мельганзо а теи. Сулей. Вадря, пек паро. Ды ват истямо содамоёвкс. Венстевсь човине ускиненть, лангсост оймсить нармушкинеть. Месть? Нота, цяпатано нотатнень кисэ, ялгат, цяпатано весенень. Васенце казненть мон казян Надя патинень, а омбоценть мазый эрзянь авантень Чилисема журналонть марто. Цяпатано течинь чокшнентень!